Sa inagpuon magbaguan kabos ang pagkamuot ko nasimo kabos. Dai mo sinabi kan enot pala ako ang kaipuhan, pero dai na muta. Sa inagkulang an pagpadangat sa imo, gabos man tinauko para sa kaumahan mo. Dai ko narisa, nasawa ka na. Ako ang kaibahan, pero hanap mo siya. Kung maugma ka sa kadain niya, dai ko na ipipirit pa. Anhagad ko lang sana sa iya, dai ka paluhaon, sagot ingatan kanya.